Osonong kosuabon tompinai ngaavi'. Pada masa sekarang ni, saya sedang berada di Goshen SDA Cemetery, gabungan tujuh buah kampung. Kita akan melihat dan kita akan melawat kubur bapa yang dikasihi. Sudah setahun ayahanda kita berehat di sini. Inilah kubur bapa, mana dia sedang berehat. Saya sedang menunggu matahari untuk naik sedikit, memancar kubur bapa kita. Itulah kros bapa. Matahari sekarang sudah memancar di kros bapa. Dan kelihatan ia sangat cantik. Okey, matahari sudah naik, memancar di kubur bapa. Dan ia kelihatan sangat cantik sekali. Dan saya akan cakap farewell sama bapa sebab saya mau jalan sudah balik. No, kenapa? Muli oku no. Muli oku kagu. Mai tong dia. Hai semua. Sontoun nodi tapa hiti. Harapon ku nopo insanan tompinai ngai' osonong-sonong ngai', osihat-sihat om mongokuat. Om salam perlindungan Kinorohingan. Shalom kumaa toinsanai keluarga-keluarga besar Delet Mantan KK Asangaban, kumaa tanak dot pertama om keluarga dau, gisom kumaa tanak kolimpupuson om keluarga dau, kumaa menantu, kumaa cucu-cucu, om kumaa keluarga tosodu om osomok, om keluarga-keluarga dit bersama dot baino diti do saalom dot titimungan pomuhandaman kembagu dot pinamalahan di Kinorohingan kumaa id molohing dati sontoun di nakatalib. Tompinai-tompinai, keluarga besar Delet Mantan Ketua Kampung Asangaban. Bersyukur oku kumaa Kinorohingan. Ali pia diti pomogunan dati, a' yati kopiruba-ruba miagal di koubasanan. Nga haro cara dati dot kopiruba-ruba melalui ti online diti, toi ko video sharing. Nohubung oku ti tompinai Cikgu Niko dot manahak iso renungan pendek sempena do pamalahan di Kinorohingan di molohing kohupusan dati dot sontoun di nakatalib. Ali pia dot a' ku bersama dokou secara fizikal nga bersyukur oku sebab haro peluang ku berkongsi firman Tuhan melalui the online kumaa toinsanan tompinai-tompinai dot momuhondom do tadau panggilan di Kinorohingan kembagu kumaa molohing kohupusan dati. Tompinai-tompinai, okito tokou nopo dot iti keadaan pomogunan nga kadang-kadang haro koimbulai iti pomusarahan dati. Nggou mai Kinorohingan idi ka. Nokuro ko minangan di Kinorohingan sombaino iti penyakit miagal COVID-19 diti nokorikot iti pomogunan. Ogumu kesusahan, tambahi po ti kesusahan diti. Oh, tompinai-tompinai, bagi nopo tulun dot nokotutun do Kinorohingan, norahan no mantad di Kinorohingan. Sebelum korikatan ku diti pomogunan, haro moti ot traffic light ka, haro ot tanda isyarat, tanda dot pogintangan do tulun-tulun beriman do korikatan dau diti pomogunan, termasuk no ti penyakit. Nah, tompinai-tompinai, asanangan oku'd berkongsi do firman do Kinorohingan kumaa'd keluarga koupusan ku, kumaa'd tompinai-tompinai saalom ngaran Kinorohingan, keluarga besar the late mantan KK Asangaban do tadau baino. Dot okito dati saalom do kitab do Kinorohingan diti, boros do Kinorohingan. Mantad dot Kejadian gisom Keluaran, gisom buuk Imamat, Ulangan, om gisom do hiti Wahyu. Kinorohingan senantiasa memimpin umat-umat dau dot manau-panau saalom dot komurion do hiti pomogunan. Iti nopo buuk do Alkitab diti, tompinai, nga iso ot pogintangan do tulun poimpasi miagal dati ngai. Songkuro lisig Kinorohingan kumaa'd tulun-tulun dau. Om potilombuson di Kinorohingan i lisi dau kumaa'd dati tindo. Popokito i Kinorohingan dot nunu nopo pointulis dati id Alkitab haro guna untuk dati. Nah, tompinai-tompinai, asanangan oku'd berkongsi do firman di Kinorohingan saalom do Yohanes pasal 5 ayat 19 gisom 28. Nga aku bacaon ngai iti, tompinai. Mangan ku no onuo pipiro ayat di popoilo i dati isai Yesus om nunu o mangan di Kinorohingan Yesus Kristus poburuo soira korikot yau hiti pomogunan koinduo. It ogumu no isyarat, lampu isyarat, lampu isyarat tinahak dau do hiti pomogunan, termasuk no ti penyakit COVID. Haro o bencana alam, haro bencana ini, bencana itu. Nga okon ko mantad di Kinorohingan, mantad di rogon. Supaya i nopo pomusarahan do tulun nga amu kohondom Kinorohingan nga ino kasansaraan, iti no tujuan do rogon. Monumpalid iti pikiran dati kumaa di Kinorohingan. Nga pinoinsan di Kinorohingan mantad, pinoiloon di Kinorohingan mantad. Iti moti o buruon do rogon. Om semakin ogiat i rogon do buru-buru i pakarajaan dau, semakin oruhai korikatan ku ka Kinorohingan. Amu nopo om ogop iti tulun-tulun ku piaman do rogon. Kapuk Alkitab. Tompinai-tompinai, Yohanes pasal 5 ayat 19. Boros do kitab. Maka Yesus menjawab kepada mereka, katanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya Anak tidak dapat mengerjakan sesuatu dari dirinya sendiri, jikalau ia tidak melihat Bapa mengerjakannya. Sebab apa yang dikerjakan oleh Bapa, itu juga dikerjakan Anak. Sebab Bapa mengasihi Anak, dan Ia menunjukkan kepadanya segala sesuatu yang dikerjakannya sendiri. Bahkan Ia akan menunjukkan kepadanya pekerjaan-pekerjaan yang lebih besar daripada pekerjaan-pekerjaan itu, sehingga kamu menjadi heran. Sebab sama seperti Bapa membangkitkan orang mati dan menghidupkannya, demikian juga Anak menghidupkan barang siapa yang dikehendakinya. Bapa tidak menghakimi siapa pun, melainkan telah menyerahkan penghakiman itu seluruhnya kepada Dia, yaitu Anak, supaya semua orang menghormati Anak sama seperti mereka menghormati Bapa. Barang siapa tidak menghormati Anak, ia juga tidak menghormati Bapa yang mengutus Dia. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa mendengar perkataanku dan percaya kepada Dia yang mengutus Aku, ia mempunyai hidup yang kekal dan tidak turut dihukum, sebab ia sudah pindah dari dalam maut ke dalam hidup. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya saatnya akan tiba, dan sudah tiba, bahwa orang-orang mati akan mendengar suara Anak Allah, dan mereka yang mendengarnya akan hidup. Sama seperti Bapa mempunyai hidup dalam dirinya sendiri, demikian juga diberikannya Anak mempunyai hidup dalam dirinya sendiri. Dan setelah memberikan kuasa kepadanya untuk menghakimi, karena Ia adalah Anak Manusia, janganlah kamu heran akan hal itu. Sebab saatnya akan tiba bahwa semua orang yang di dalam kuburan akan mendengar suaranya, dan mereka yang mendengar suaranya akan dibangkitkan dan mendapat hidup yang kekal. Tompinai-tompinai. Ayat diti, Yohanes pasal 5, ayat 19 gisom 28. Sokiro lombuson dot membaca selepas 25. Pinoilo kumaa dati bahawa korikot o timpu, om norikot no i timpu. Soira korikot i Kinorohingan do hiti'd pomogunan kumoinduo, isai nopo poingodop do hilo'd kalabangan pomolisakan, korongou suara di Kinorohingan om kotungag iyolo kagu. Kada kosuayai ka Kinorohingan. Jangan heran. Bahkan pekerjaan di Kinorohingan Yesus Kristus lobi agayo mantad it nunu nakaraja dau'd okito hiti pomogunan di gulu. Lazarus nokotungag. Nga napatai Lazarus kagu. Ai napasi gisom tindo. Nga korikatan di Kinorohingan kumoinduo. Boros do Alkitab, Kinorohingan popokito kumaa toinsanan do tulun iso pekerjaan di lobi agayo. Om monungkayan oku salah satu di pekerjaan lobi agayo, i tulun dot alaid nod poinlisok do hilo'd tana, korongou boros suara lorou di Yesus Kristus. Om kotungag iyolo. Oruol no daa o tongkiadan do molohing. Yoho kakal po molohing ku. Momuhondom oku poingkuro topurimanan di keluarga di notongkiadan do molohing. Momusorou nogi nga oruol no hiti'd kobo-kobo do tunundu sumpai notongkiadan kopio. Nga boros do kitab, Yesus, soira yau korikot hiti pomogunan, yau i poinlisok, yau i poingodop do hilo'd tana. Soira moros-boros Kinorohingan do hilo'd tawan, korongou yau. Miagal di tulun dot olongmodop. Soira haro't tuni'd toho puho'd kotungag yau. Om iyo dino bayangan tompinai. Isai-isai nokopogulu, khusus i molohing dati, nokopogulu sontoun no. Soira o korikot i Kinorohingan, kotungag oloros yau kagu. Sabab nokoboros o kitab, korongou i tulun do nokoodop do hilo'd tana. Koon-koon nangku iso o kosuayan di tompinai, iso o perbuatan pekerjaan dit agayo pesanku kumaa'd keluarga koupusan ku, keluarga besar KK Asangaban the late. Igitai no dokoyu iti boros Kinorohingan. Korikot Yesus kumoinduo, isai poingolu dau o iman dau saalom Yesus Kristus damot do poimpasi, amu orugi. Sebab poinrongou yau soira korikot i Kinorohingan koinduo. Aiso suai suara dot orongou di i koupusan dati nokopogulu. Suara dati a orongou dau sebagai tanak. Suara dati sebagai manantu ai orongou dau. Suara dati sebagai cucu-cucu dau ai orongou dau. Suara dati sebagai keluarga ai orongou dau. Nga suara di Kinorohingan Minamangun orongou dau soira korikot yau diti pomogunan kumoinduo. Amin. No, it's not kepada, it's pada Tuhan. Oh, pada Tuhanku, ku setia. Kinorohingan Tama, terima kasih oleh sebab iti bibili nu kumaa dahai, iti penghiburan nu kumaa dahai. Ali pia'd kopogulu kopupusan dahai, om mungkin yahai nga menyusul. Isai-isai haro Yesus dalam koposion dau, ali pia'd poingodop yau, soira korikot ko kuminduo hiti pomogunan, iti tolingou korongou di suara nu. Terima kasih Tuhan. Rupanya iti kematian dot hiti pomogunan diti merupakan iso permulaan kehidupan bagi tulun it haro iman dalam Yesus Kristus. Berkato no iti keluarga diti Tuhan, insasamada yolo soira korikot dot ginawo dit araat dot langadon opusakan kohondom di kopupusan no kopogulu. Rusod nu poimpohon kumaa ginawo diolo, senantiasa penuh pengharapan mindad Kinorohingan Yesus Kristus korikot iti pomogunan om kopiruba toinsanai dahai kagu dalam iso titimungan dot aiso no kapatayon. Dalam ngaran Yesus Kristus o Tama, pasarahon dahai iti doa. Amin. Amin. Kopiruba iti kembagu. Puji Tuhan. Saya ada satu cerita sama nenek. Very sweet story. To the end of his day dah. Sampai dia mati pun saya ingat, dia ingat ini cerita lah. Kita pergi attended satu, bukan his funeral, we attended someone pass away sana, Timbang Batu. Dia punya sister-in-law. Lepas tu dia kasih tinggal, dia bawa traktor. Saya, Sail sama nenek lah. Dia kasih tinggal sana rumah. Lepas tu saya punya mama sudah tidur, dia tidak buka tu pintu. Lepas tu dia sudah jalan. Saya kejar sama dia. Wah, dia pun kasih accelerate dia punya traktor, tapi saya kejar juga. Lepas tu dia bilang dia nyanyi Jalan Tentera Isa. I make him something, some scared the day. So, dia ingat Tuhan. Sampai sana rumah dia nak kagagang, saya kejar sama dia. That's my sweet story with him lah. Thank you.